Kad će meni ovo? Tad će korona meni. Vidi momčine, vidi. Šalim se, da se vratimo na temu. Dobrodošli. Welcome. Oj, guru, nemoj se zuvat. Znači, danas sam snimio novi video. Nije vic, malo je zanimljiviji, više radnji. Nadam se da će se svidjeti. Idemo like, subscribe i zvonce. A poželjno bili i share. Hvala lijepo. Ovdje imamo jedan primjerak, sjeme ovo jedno, toalet papira, Teta Violeta. To je, vidite, hibrid, evo, ovdje ja ću vam pokazati. Vidite, ovdje ima datum proizvodnje, sve ima. Ovo je legalno najbolje sjeme, dostupno u BiH, a i širi. Ono je hibrid, ono, za 24 sata nikne, to bude rolna vaka. Sad ćemo da posadimo. Ide. Pažljivo spuštamo dole, zatim pažljivo zagrćujemo. Eto ga. Tu imamo isto tako Time, jedan od najboljih sapuna, a iz šire. Mara, cijena znači, vidi, dođe kila i 300-600. Puno dođe znači. Od ovog, evo, skoro se ispraznimo, pa ćemo mi napraviti ekonomiku da zasadimo pravi sapun. Ovo je talaška. Idemo, znači, lagani proces. Isto kod toalet papira, znači moramo malo, evo ga, to, sad pažljivo ne puno, znači ne puno, nećemo imati kasnije ruku praći, mora malo sam, evo ga, znači, halal, prije štrcanja, to ćemo lagano trpati. Isto kao kod toalet papira, ovo je hibrid. I ovo liči 18 do 20 sati. Pa je najbolji on. Dajem znači Mara, možete dumom za sat. Ovdje dakle imamo ovaj jedan čist primjerak, znači original. Nema laži, nema prevare kod mene. Originalni primjerak Teta Violeta. Evo vidite, ovdje već sjeme poniklo, ali ćemo mi taj dio otkloniti kako bi sjeme bolje uspjelo. Ovo moramo ostaviti, ne znam, zaobrisati nos, guziti šta hoš. Uglavnom to u redu. Imamo ovdje jedno lijepo sjeme, znači čisto, tek počelo, ovo se prima, hibrid, 10 sati, to nikne, vaku, vaku. Znači, idem. Ista, znači, procedura, moramo malo koji zakopat, fizikale. Eto. Sjeme, gru, jalaj, bismillah, idem. Eto. Zasadili smo i tu, eto mašla. Imamo tu znači jedan signal white, tam, vam, gor, dol, pokio. Nešto jest. Znači dječji primjerak, ali evo vidi, prazna tuba, malo još ostalo, ali ovo je jedan od najboljih primjera za zasad. Znači, oko usta, ono, ništa, dobri zubi budu, sjaje se, vidi se smjesica, znači ti, onaj zid i eto, to je to što se vidi. Idemo, hajmo. Idemo. Eno ga. Fino smo ga otresli momački. Eto ga. Zato, evo ga. Eto. Znači, tu je ta vrsta. Malo je ono skuplje, ali dobro je sjeme, nema šta. To je to. Evo ga, novi dan, nova nafaka. Dobro sunce, vidi dane dobrog, mašala. Sad da vidimo šta nam je rodilo, šta nije. Eto, sad, ajmo.
Ajde, bujno. Šta sam ja rekao, šta? Va. Teta Violeta, ba nije odvrni, zavrni. Masala. Viđaj sapuna što je rodio. Vidi. Antibakterijski. To ti ja pričam za koronu, ubilo se. Evo te. Oho. Boga mi onaj mi fuš uvalio, vidi. Perfekt. Rekao mi teta Violeta, uvalio me 30 feninga, ja u kolapsu. Hajde, mašala neka ima. Vidi. Boga mi zajebom. Vidi ovo. Pa nije niklo kako treba. Vidi to pobode opet. Mašala. Vidite ljudne, ko hoće, može. Eno. Mašala.